icche mui je Bangladeshot poriborton oye, poriborton onei oi je ikko Nobel Prize peye manye sorkar salalli Doctor Mohammad Yunus-e. Te se Doctor Mohammad Yunus-e je sorkar salalli, siyanor implication Chittagong Hill Tracts-ot Jummo unotte plus Bangladeshot overall situation-otte hi implication age, se ugure mui hobatte jangor. Doctor Yunus-e, tumi hobor po, tar 100 dinor report degi, te tar report onujayi te sangadik gom gorer. Te human rights organization bibhinno dhoronor report nigileyon. Doctor Yunusor je human rights record-an age, siyen gom na harap, mui just ikko sentence-e jiyen hobar sem, siyen olode Sheikh Hasina amolot Sheikh Hasina ponthi no ole hono jaga no elo. Ikke je situation-an age, siyen olode tui Doctor Yunusor jodi ponthi no oj, satro unor jodi ponthi no oj, sale tor Bangladeshot hono space nei. Te Bangladeshot je report-an pesh gojje, hille jiyan namai Doctor Yunus-e pesh gojjegi, siyanot jiyan potrika dicche, one of the big achievement, siyan olode tar international community-tun support. Ebong international community-tun ta ugure je support age, sei support-or bittite Bangladeshot oti sottor je European Union-or 26-an dej age, tarar je diplomatic mission ani Delhi-t age, te sittun tara Bangladeshot invite gojjon. Te mui just je jinissan hobar sang, siyan olode icche last almost 30 years dhurinei dhuri mui Bangladesho ugure ham gorongor, ba sittun bej. Mui honodin no degong ekkan independent deje hode bideshi diplomat-tun ama idu visit gottonni, iyan amar ekkan success story. Te siyan noi je jinissan bujai, siyan olode Bangladesh sorkaror international community-tun approval bohut proyojon age. Te international community-tun jodi tar approval no thai, tare jodi support no goron, Doctor Yunus-e hobor pai, tar sorkar dirghodin no solibo. Tare samnedi eni, jedikke guri Hasinare bajeyon di, tare hiyo jone bajeyeni, te senotte te international community-tun ei muhurte support sar. Te je international community-tun support sar, siyenoi olode ekkan opportunity, jiyot ami Hill Tracts-o manuchchune, Hill Tracts-ot jara political party agon, jigun non-governmental organization agon, ba Hill Tracts-or manuchchunor pore sigun Jummo organization odok ba general human rights organization odok ekkan intervene guribar. Te general human rights situation jiyan ami report-anot dei, icche Rights and Risk Analysis Group-e, siyano ugure mui detail hoda no hom. Mui je jinissan hom siyan olode ekmatro bana Chittagong Hill Tracts-ot jiyan Doctor Mohammad Yunus-e icche duri oye siyano ugure. Doctor Mohammad Yunus-e Hill Tracts-ot ejana poredi je main main ghotonani oye, siyan olode Yunus sorkare ejana poredi jiyot boisommo birodhi ebong songhat ebong boisommo birodhi satro une protest gojjon, se protest-an 18 tarik Bangladesh sorkarore hile no dileyo, at least Bangladesh Army-unore hile di. Te tar poroborti dinne 19 tarik Diginala, 20 tarik Khagrachari, sorry, 19 tarik Khagrachari, 20 tarik Rangamatti tara je hotte joggo ama indigenous manuchunore attack gorana suru gojjon. Te siyen ekkan birat unprecedented ghotona. Je ekko Nobel Prize penei peyecche, te se jinissani ona unacceptable. Hintu Hill Tracts-o manuchunottun je jinissan monot raga poribo, ghotona oi jiyegoi, hiju manjore tenga don di, hiju manje reject gojjon di, reject gojjon se tenga important an siyan noi. Important an je jinissan, se jinissan olode Bangladesh sorkare Hill Tracts-ot 19 tarik, 20 tarik ebong 1 tarik October porjonto je attack ani oye, se ugure enquiry commission bojiye. Chittagong Division-or Additional Deputy Commissioner-e already Rangamatiye ebong Larma Square-ot visit guri gurai tar report-tan 14 tarik October-or moddhe dibar hoda elo, kintu se report-tan ekhono porjonto publish no oi. Te ei dhoronor report-tani jotokkon porjonto publish no obo, amattun mone gora poribo de sorkaror hono sodicche nei. Te senotte sei report-tan, se sottoan, tara jiyen peyon, ba sotto ok, mitto ok, jiyen peyon, siyen nigile anana bohut joruri. Te je nigile no aner, sorkare je report-tan publish no gorer, siyen ekkan birat critical issue. Second issue, jiyen Hill Tracts-or manuchchune note gojjon, se jinissan olode Doctor Yunuse tar interview-t 1 tarik August, October-ot Voice of America-re already clearly hoi di. Te Chittagong Hill Tracts Accord implement guri nw paribo, siyenor ham next government-ore. Te it means tatte Hill Tracts Accord exist nw gore, te nuo accord obo ni nw obo, siyen nuo sorkare decide guribo hoye. Kintu Hill Tracts-ot Jummo uno moddhe emon debate oye, mane basic rational jinissan hoi no pare. Te mone hoide chuktiyan emon bhabe guribak ba chukti birodhi emon bhabe guribak, mane ekkan je iggo je sorkar prodhan ekkan rastrot hoda hor, se hodan mane bisleshon goranayo Jummo somajot ekkan oporad oye. Emba iggo manye deshor prodhane jibe goda Bangladeshor bek system ani reform gorer, kintu Hill Tracts Accord-tano ugure tar adubo gorer, mane siyano ugure Jummo une jodi debate goronne oi, siyano negatively lo or. Se poredi mui je hodan dekkong siyan olode Doctor Yunuse Hill Tracts-o manuchunore plus religious minorities jiun agon Hinduun, tarare je reform-or Bangladeshot sangbidhanik hinamai je reform-or, se reform ani no borar. Jar phole Constitutional Reform Commission ok ba Election Reform Commission ok ba onnanno Reform Commission ok, siyenit hono minority ba hono indigenous manuchunore bora no oi. Te it basically means tarar biplobor poredi sorkar eleyo still hono poriborton nei. Siyen Hasinar government ok, BNP-r government ok, ba se agedi Ershador government ok, ba 75-ot Sheikh Mujibur Rahmanor sorkar ok, indigenous manuchunore decision making-ot, constitutional drafting process-ot bora no or. Te sen number je point-o hobar sen, siyen olode Hill Tracts District Council un agon. Te District Council-ot hare hondokke guri appoint gojjon ebong siyanor proti manyor hi reaction, sini do ami no sini bek manuchun. Hintu je manuchune hinamai sinon, tumi jodi se jinissan degode oi, te sale do ei je bottoman government age, Doctor Yunusor, tar proti amar hono confidence raise no gore. Te tumi sinte guri so ebar. Mui summarize guribar sangor. Amare tara habilak marilak, se enquiry report-tan no dilak. CHT Accord-tan ugure at dolo, constitutional reform process-ot no borelo, ar ikke Hill District Council-ot je manuchun appoint gojje sigun noi, jedok hom hoi sedok gom. Te it basically means ei je reform soler Bangladeshot, siyot Parbotto Chottogramor jigun manuj agon, tarar hono sthan nei. Se sthanan no der, se jinissani lugebatte ebong dagibatte ikke te hi gorer, international community idu campaign gorer. Ar international community-e mone gorede, jehetu Nobel Prize peye Doctor Yunus-e birat sot, tar credibility age, te liberal, te inclusive. Mui do emon report-o dekkong NGO-unor, international community-tun, te je hoye Hindu-unore bana attack gora oyede tara Awami League supporter hini, sei jinissan bor bor international organization-une welcome gotton. It basically means jidukkun international organization agon, jara agede Hasina biruddhe campaign gotton, tarayo hina Yunuso biruddhe campaign no gotton. Despite the fact that Hasina jiyeni gojje, je ottacharani gojje, je violation ani gojje, sini ek ekkan jinis, ek ekkan jinis Doctor Mohammad Yunus ei name repeat gorer. Te se repeat tanot mone hole manuchunore jail dena, lokkho lokkho manjor biruddhe case gorana, journalist-unore press accreditation seize guri dena, Cyber Security Act lagana, ek ekkan jinis ami report gojje, jiyen noi proof guri de, te Hasinattun hono different noi. In fact, ei je Supreme Court judge agon, siunore te mone mon jokka guri change gojje, National Human Rights Commission bangi diye, ekkan guri jinis iyot monot ragiba. Je conclusion an draw gorongor. Siyan olode Hasina at least Hindu unore marle ba Hill Tracts-ot ottechar gorle Bharote hono ekkan hissu hobo ni, siyen noi te hinamoi ekka careful elo. Ei manuccho siyen hinamoi no gore. Te senotte bobissot jiyen age se jinissan sangadik ondokar. Te ei poriprekkite Hill Tracts-o manucchune ami hi gorir? Je jummo jador andolonor hoda ho, iyot ene comment guribagi, onek jagat comment guribagi, je andolonor hoda ho, jummo jador ostittor hoda ho, odhikaror hoda ho, sigunor ami hi guritte? Mui ekkan hoda hoi do, ami je jinissan gurir, se jinissan olode mispropaganda gurir, bana hondokke guri mispropaganda guribong, amar particular ideology, amar particular interest, amar particular party-re sene se, bana se mispropaganda ani social media-t gurinei gurir, ar field-ot kene moi maramari gurir. Te ei je mispropaganda hoda hongor, tumi mispropaganda do tumi nijei bujo, hondokke guri gotton, mui just bana mo ugure hoda hong. Last 2 mas dhuri, 19 tarik September-ottun dhuri icche 18 November, ei je 60 din olo. Jekke mui dekkong Diginalat gorani puri fele dedon. 19 tarik belle 7ta, 7:30ta sindi press conference gojjong, yo sorry, press release dong. Tar porer dine ami Prime Minister Modire sidi ligilong, Indiar jigun Bharotor Chakma neta agon, diplomat-unore brief gorlong, jekke incident obo sat sekke press release dilong, United Nations-or submit gurir, je visit gorar guli porjonto submit gurir. Mor ekkan submission-ot hi hojone dekku, mui Jonosonghoti Somiti ba United People's Democratic Front, tara namani lode. Mui do no degong, mo report-ot tumi so, hono ikket UPDF, JSS ba UPDF Democratic ba JSS MN Larma, mui tarar nam lode dekku report-ot? No, mui no long. Te tobu tumi di bade hoto dhoronor mispropaganda. Suhas Chakma UPDF. Acchorjo bepar. Suhas Chakma homole UPDF ogolo diye, siyen gurinei guri. Te mui hi JSS oi gelung ne na? Haron JSS or bohut senior neta do Indiat beri lagi, mo gorot thandi, more phone goron, ekhono porjonto phone goron. Te siyene hi me JSS banai ne na? Hi manyor nijor bibek buddhi loi independent obar, impartial obar, objective obar odhikar nei na, na bekkun biased oi porede? Ei je biased tag lagi didi, tumi goda Jummo jador manuchunore durot sore feliye goi, manye nijor ijjottani bojai ragebatte hono ekkan hoda hobar no sandi. Haron emon bisri guri, oslil guri, daily protiniyoto ekdin ek ek por je attack gorondi, te jar phole amar andolonan hinamoi gori no uder. Otoso bekkun jodi egottor oi, ei je 26 diplomat jebak country-ttun, ami jodi tarare briefing guri di oi, Yunusor hono option agede? Hono option nei. Te sei poripekkite tumi jodi sinte guri so, bana hi party une goronde? Bana party manuchune hinamoi hi hobo, mispropaganda saronde na? Jara lega pora bajje manuj, hono sinte nei, no gojje guri, tara hinamoi ene responsible manuchune mispropaganda goron. Hi mispropaganda goron mui hoi dong, mui nangani hobar no sang, hintu tara jodi in case suni san, Hobakke United Nations ham no gore. Bana Security Council ole te ham guribo. Jibonot United Nations-ot honodin lobby gojjo? Hondokke guri siyeni ham gore? Amar sogor samne to degir. Israelot hajar hajar manuj mare feladon. Siyot UN Security Council ham gorette. Dagon de hina Burma collapse oye. Siyot hinamai hi United Nations Security Council-e ham gorette. Te tai bole hi ami United Nations-ot no jebong ne na? Hi ekka ole hobakke United Nations ham no gore, no jiyo. Te hi gotton sele bana maramari guri guri thedon. Siyan noi hinamai ami uddar obonge, ami maramari gurinei United Nations Security Council. Second hoda hobakke, are European Union-o diplomat etton. Mui bana hoyonge European Union-o diplomat-tun etton, haron ami idu briefing gojji hini. Edok jealousy, binit nuri ek dagi mane comment guri den guri hodon de, tui hene hobor pach European Union-e hitte discuss gora ejer, hi discuss gora ejer. Mui hobor pang European Union-e hi discuss gora ejer. Tara sunibatte ettonne, ba tarare sunadonne. Sunibatte, Mohammad Yunus-e, mor human rights record gom. Mui idikke idikke gojjong. Tomare je Dillit briefing gotton, siune idikke idikke, siun Bharotor hinamai idikke, Bharottoi ham goron, iyen ham goron, uban ham goron. Siyen no bujibar hi agede? Kintu jehetu tara guri no patton ba tara no goron, goda jinissanit hinamai pele bakkedi negativity. Te icche judi United Nations ham no gotto, icche judi United Nations ham no gotto, European Union ham no gotto, te Yunuse hi United Nations-ore dagi dagi ani dulun de na? Je UN High Commissioner for Human Rights, Volker Turk, tumi jibere hoyo ek dagi mane ta hissu guri no pare, tomatte hono value nei de, tumi no bujo hini. Jibe buje sibette birat value. Sorkare buje hini, sorkarotte value age. European Union-or diplomat-unore value age hini. Doctor Mohammad Yunuse public announcement-ot hotte, mui tarare dakkung. Tomatte United Nations hissu noi, European Union hissu noi. Te tumi hi goror sale? Tumi nije hi goror? Te senotte mo hodan olode simple. Tumi hi mone goro ami eke oporore jidik guri maramari gurir, siyen noi ami jat rokka guribong, odhikar rokka guribong, ami rokka guri pattung noi. Te senotte ei je manuchun tuli anir international community-tun, jigune nijor manuchunotte khub concern, taratto nijor pide pide jekke manuchune hina hoy, sudu ama manuchun haba hebak, mara hebak. Te tara ham guribar san. Hintu ham guribar sele ei jabot do ibe JSS, ibe UPDF, specially ibe UPDF, UPDF, UPDF gurine guri thek na nudi hiyo jone hono bhodro somaje do hei no paron. Hono intellectual manye jibe ekka bhodro guri hoda hobar sai, sibe hei no pare. Sibe ele thek lage do, ibere ele thek lage do. Te hi gojje jibonot, field-ot ecche, bek hamani hi field-ot oide? Ta bekkani field-ot ole sale do hinamai, tumi honodin United Nations-ot tumi diplomat, tomar representative no padiyo. Tumi European Union-ot brief no gojjo. European Union-ottun project no loiyo, ADB-ttun project no loiyo, World Bank-ottun project no loiyo. Jodi bekkani jodi mane tumi field-ot guri paro de oi, manuchune bideshot je jinissani goron, tarar je intellectual capacity agon, tarar je bibhinno position-ot agon, tarar sorkarore hinamai influence guri paron. Tumi se manuchunore bekkunore hinamai durot thoyo. Te hi goror tumi? Bapre, ama idu local level-ot tumi involve. Ekka ole hobakke tui field-ot ai. Bek hamani field-ot noi. Asole to Dalai Lamar hinamai Tibet-ot jene je fight gorana uchit. Jose Ramos Horta honodin East Timor 25 bojor boyot sari na sari East Timor independence-otte campaign gorana uchit noi. Ei je negativity tumi social media-t soro, somajot soro, eta uta mujunge guri, tumi hobor po, tomar je andolonan age, se andolonanore negatively durot nejor lodi. Manuchunor moddhe party manuj odo ba bektigoto manuj odo, bohut manuj, mui ei hodan no hongor bana hinamai dolune goron. Even sikkito manuchune je iyeni gorogi, tumi jidikke guri hono ekkan sinta no gojje guri tumi hoide manuchune gom ham gorle ure dogoi di. Iyanor hono ham nei. Lajiyo na, tumiyo to nije guri no paro. Te senotte sidikke guri mui iyen strongly hongotte, je manuchune amar ham guribar san, bideshot jigune agon, tara ebar no sante ei obostai. Ta sidikke guri ole hene obo? Mui do dekkonge pittimit bekkune hinamai andolon gotte ek somare anon, je jiyot thage, tarare. Te sei bideshot jigun manuj agon, tara hi Bangladeshot nene election to guribakke di? Regional council-ot appointment obode, district council-ot appointment obode, na chanda tulibakke di? Tobuo na, tara ei pattak noi. Ele hitte etton, hi dol gotton, iyen gotton. Dol gorana pore do. Tumi ei jinissan realize gojjo. Bohut manuj agon, tumi jiun dolor neta agon, tomattun bej credibility age. Te se jinissan realize goro, tomattun hitte toma loge ham gora porilidi. Sadharon ekkan manobadhikar longhon oi. Manuj haba hadon. Inquiry Commission report publish gora noi. Siyeni golle te tumi sinte guri sao bel, mo ugure specially jiyen extremely unfortunate, Jonosonghoti Somitir hoyekko sodosso, siyan hoyto party-r hinamai policy-o no oi pare, consistently campaign gotton de. Hi campaign gotton? Suhas Chakma hinamai hi abar jat bak gore. Tumi idu ene ham gorlidi, Arunachalot ekkan rights anyo. Ekkan rights to hi hojone no gorogi. Bekkani to mor netritto oije goi, mor somajje dibe, Santosh Chakma ar Subimal Chakma siun do mara jelakkoi, ikke Suhas Chakma salar. Tumi Jonosonghoti Somiti toropottun hi ekkan rights Arunachalot tumi ani done na? Ani no do. Mizoram-o hoda ho, je MBBS-ottun nigile dila, 1995-ot godda hajar hajar Chakma voter list-ottun habi don de. Te sekke ami jene je NHRC jene je hinamai hearing guri guri anilongoi. Satro unore hinamai admission no dedon. He? Siyenit ami intervene gojji. Te siyenit ki ami jat bak guri lede nao? Na tumi Holongi jiune tenga heyon, sigunore hina promote guri guri tumi mone gorotte idu ene tumi jat doli. Tumi do bohut manucche ham gorode, jiun somajot either customary system an use gurinei guri tenga mari hadon, nohole Holongit hinamai hi hobo, dukke scam ole hinamai sinittun tenga mari hadon. Te tumi hi lekko de mo ugure? Tumi hode mui harore hinamai party-re use, ba Jonosonghoti Somitire mui attack gorum. Mui do honodin no holung. Mor to na UPDF-or nam lo porer, na JSS-or nam lo porer, na hono party. Sorkare je violation gore mui siyeni hotte. Tumi degi do mui hubot hi hong golli. Te ikke ama manuj, amar attiyo, amar giyati gutti Bangladeshot mara poribak. Ami ama muoni sile thedong. Ami Bharat sorkar loi bekkani Nepal ole campaign gurir, Maldives ole campaign gurir, Sri Lanka ole campaign gurir, Bharat sorkar hoda motte. Plus onno international community. Te ami India tene te Changma un jekke haba hebak mara hedak ami no gotto. Tumi hene mone goro de ami no gotto? Te ami gole tomar hi khoti oide? Ami to hono sidu eni tomar internal affairs-ot hono interfere no gorilli. Icche hoi paro hi campaign goro. Ekka ole di bakke ekka honna publish gojje, mui hobor pang honna publish gojje, Projonmer Ek Dhara. 2006 salot lekko de. Honodin mui respond no gorong, bodro manuj ijebe. Honodin no gorong. Adamot beri no para guri do Tripurat, Mizoramot, Suhas Chakma tenga hai, Suhas Chakma tenga hai. Tumi homole dekko de, mui hinamai Suhas Chakma hinamai Chakma ore project gojje de, mor life-ot no gorong mui. Tumi mo European Union project-un so, indi so, undi so. Jonommo campaign guri ajotte hi ore, death penalty, extrajudicial executions, torture, rule of law, prison reform, Bharoto ugure. Manuchunore lage do ode hinamai Suhas Chakma tenga mane. Te mui jodi tenga manange oi, mor hinamai demak loi loi sul dub guri, te tomar hi somosse de? Tumi, tomar dokke mone gorotte? Hi? Mui do hono harottun sanda no tulongor loi. Mui tomare ekkan hoda hong. Mui first sagori soyonge January 1992-t. Sekke mui masters-o complete no gorong. Amnesty International-or country director. Se poredi mui South Asia Human Rights Documentation Center-ot deputy director ijebe sumonge. Ei se porettun dhuri mui hono organization-ot jiyot ham gottung sot either director ba deputy director ijebe mui ham gojjong. Tumi hobor po, mor TV-t interview gele mui hi fees pang? Ba mui hina manjore consultancy dile mui hi fees pang? Mui hudu project evaluation gorongor, hudu hi gorongor, hundi sin hi manje mujunge degai di jinis. Ar tumi do dego do hinamai, itut tene te hinamai American University-t mui porangor, te me hi hinamai Indian rupee loi tenga dedon de, na mui Indian rupee loi tenga longotte? Nije hamene hame sul duk guri gurai, eni bodnam guribatte te sari bed tenga mari ar. Hi, bekkun toma dokke piyo de? Ami tenga mari he? Te mui hobar no sang, hintu ekkan jinis, tumi judi niriho manuchunore, jiune hono pokkopatitto no goron, siunore tumi judi goroi de oi, sekke tara judi certificate dena arombo gori de oi, te social media judi ami eni hoi de tomar ijjot thebo, te ami jekke post dibong tomattun gom lage. Ami judi toma ugure post di, manye post ani judi share goronne siye toma biruddhe, ami judi share guri di oi, tumi, tomattun gom lage? Tomattun do gom no lage. To tomattun judi gom no lage de oi, amare je daily certificate do, specially more, mottun gom lage? Te mui no sinonge, hinamai tomar party manuj ho, indi ho, undi ho, mui hare no sinonge. Pittimit jidukkun Changma agon, je ekka social movement gorer, mui hare no sinong, bekkun sinong, mui hare ei jabot ekkan disrespectfully hoda hoyonge. Te ses porjonto hi olo? Complain guri dilakke, "Bapre, ete u hulle, ete u hulle, ei tenga mari har, ui tenga mari har." Te ami jekke defend guribo, mui jekke defend gurim, bile heno tumi me mise hoda hor, defame goror, haron siyen judi mui judi tarare judi court-ot case file no gorong, siyen hono bondo no obak, sekke obakke manuchunore dabi ragai. Hitte, mottun hitte case gora porette. Ei jabot mui hono din haro biruddhe case no gorong. And please monot ragiyo, mui hono authorities-o idu no jang, mui jange court-ot. Court-ot hokke jan? Court-ot offence-an oi gele goi the. Court-e hono prevention-otte no jan. Court-ot offence oi gele ote. Mui jodi haro biruddhe defamation case file gorong de oi, please monot ragiyo, I have already been defamed. Senotte court-e cognizance loi di. Accha, mui jodi court-ore jodi satisfy guri no parong, court-e no lobo. Bohut case-o age, prai 2 bojor, 2.5 bojor dhuri hin pori age, ekhono porjonto court-e cognizance porjonto no loi. Te mui jodi siyan jodi court-ore satisfy guribar sange, tomar so osubide hi? Hi mui hi mui sobbo somajor manuj onei mui court-ot no jidung? Te ei je manuchunore iye goror, te JSS, UPDF only iggo manye, jibe jador birodhi, jibe jador gom no sai, sibe te pokkopatitto guribo de. Jibe ekka guri jattor gom sai, te na JSS ore support guribo, na UPDF ore support guribo. Te support guribo de olode JSS plus UPDF plus bagi manuchun egottor oda ok. Bekkun ama manuj. Bekkun ama manuj. Ami icche egottor oi no parir hine ei obostat pojjede. Te senotte ei je attack ani goro, seyeni bondo goro. Haron siyeni bondo gorle hitte je manuchune affected on, tara jodi toma biruddhe eni hoda honni modukke guri, sekke hintu tomaro hinamai gom no lagibo. Te senotte hinamai age duri mui arekbar hongor, mui hocche je 2006 salot tun duri boi sabiyo, ebong se age do hoto campaign gojjo. To je manuchune bana Chakma jador andolon olode Suhas Chakmare bodnam gorana, Suhas Chakmare discredit gore dena Bharotot, tumi siyeni bondo goro. Hitte ami jodi discredit gora arombo guri, amattun bej hajor tomar age, ebong manuchune hobor pan. Ami hinamai hi obo guri no di siyeni. Siyeni soba no pai. Siyeni ekko bodro manjor gorana uchit noi. Bek somajot siyeni thai, te ami hinamai siyeni bana ama somajot noi, bek somajot age. Hintu mui hinamai me force no gojjo. Ebong mui ei jinissan holbar hitte hongor. Je manuchune more jibonot lan no pan Tripurat, je manuchune mor sehara no degon, icche Facebook ejor hine degon, jiune hoi no paron mor academic qualification hi, mor competency, mui hoibe organization loi jorito, mui hudui hon United Nations ot agency loi ham gorongor. Jigune hoi no paron, sigunoreyo hoi dibakke Suhas Chakma tenga mari har. Mui tomare ekkan hongor, idu Bharotot tumi hono NGO re dekko, mui jodi kuri diplomat dagi duge ande, tara ette hi ena bade etton de, mui dagi na, tumi dagiso na. Tumi dagiso hoibe diplomat ejon. Idukkun diplomat anilung, 21 jon diplomat to credibility karone, ar tumi siyanore hinamai golle de ei manuccho idikke gore, udikke gore. Manjor ekkan je competence age, credibility age, siyanore ekka hinamai dam do nao. Ami to toma biruddhe no holi. Ta tumi ama biruddhe hinamai no hole hitte pedo bhat hojom no oi. Din nobo je ek ekko manjore tomar mukhopatro one hinamai certificate don di. Siyen gom jinis hi? Mui do ei jinissan hong, as an advice. Tomar mukhopatro un gom noi hine tomar sotru bej oyon de. Ek ekko party re tomar manuchun durot suri jeyon de. Mui tore mare hong. For example, mor hona uchit noi. Bile Angajoy Marma, United People's Democratic Front-ottun. Tattun se hodan honal uchit elo? Obviously noi. Te manuj do ta ugure hinamai horo oi jeyon doi. Te tumi jodi aro JSS join niso, Ganga Manik Chakma. Te muon tui jodi hoda hoi jano chi oi, tui muon silele noi, tui do to manuj, to party bore image-an harap gorotte. Te siyanotte hi ami affected otte, ami affected nw or. Tumi affected otte. Tumi affected otte, party un affected otte. Te senotte mui je hodan hongor, ei je campaigning ani shuru gojjo, edok belun porjonto suri ejo, se jinissani ar tumi no gojjo. Siyen jodi gorode oi, se jinissan hinamai hi hobo, party unor hinamai khoti oi di. Mui ekkan jinis hobar sang, se jinissan olode party ikko dongso guri no pare. Siyen UPDF ok, siyen JSS ok, Gonotantrik ok ba MN Larma ok, sidikke guri jodi gom hinamai dongso guri patto, Bangladesh sorkare KNF ho amar jidukkun organization age, sigunore hinamai dongso gurilun. Ek. Dui, iggo organization politically inactive oi pare, hintu manjor monot je sintean age, siyan hono tui dongso guri di patte noi. Te senotte ei je hinamai hodan hongor, Chakmaun jodi hinamai balette bar sai, tumi je jinissan gorana uchit, siyan olode mispropaganda ani sari do, mispropaganda ani sari surai, gom hamot, gom podot ejo. Last-edi mui je jinissan hoda hongor, siyan olode tumi jodi egottor oi nw paro, jiyan ami sei, mui nije sang, tumi sekke manjo idu okritoggota jinissan nw degiyo. One of the biggest mispropaganda, siyan olode Bharotor biruddhe Changmaune goronde. Nitto ekkan jinis pijor goronde, jekke edo sat. Bharote amatte hi gorer? Mui ei je last chapter bo hoda hongor, siyan bari important. Bharote amatte hi gorer? Mor toma idu proshno, tumi Bharototte hi gojjo? Haron ekkan state-ot do hono attiyo sojon nei, ekkan state-ot do bana interest agede. Tumi Bharototte hi gojjo? Tumi jodi se answer-an togebar por, tumi je hodokkani faltu hoda hogi, Bharote amatte hi gojje, tumi se jinissani no hoba. 1947, mui ekka bujei dong. India partition olo. Je hono Chakmare sunide sat hobage, Bharote amare justice no gore. Nehru amare sej gojje. Radcliffe amare sej gojje. Mor toma idu ekkan proshno. Tomar rajaun Bharot hoidu ecchon amare CHT an boro guri hobatte. Sekke do 47-ot public leader-unor do hono recognition no elo. Jiyen recognition elo, siyen olakke princely state-anit. Te sekke Mong Raja, Bomang Raja, Chakma Raja, jiun Hill Tracts-ot recognize elak. Ekhono porjonto CHT 1900 regulation under-e agon. Tara ecchon, tara noi jon. Sneha Babu ecche, Sneha Kumar Chakma. Ikke te amatte kingbodonti neta 75 bojor poredi. Hintu 1947-ot te ekko sadharon community organization-or neta. Te Bharat sorkare tatte hitte sundo sekke se muhurte. Raja une edak se jinissan ekkan olode gelo goi. 1964. 1964-ot Kaptattun evict doni oi, Chakma une nei ikke Arunachal lungongon loi. Te Bharat sorkare hi jaga no dede 64-ot? Thik age. Biharot nibar siye, sidu ni no pare. Te ses porjonto Chakmaun Arunachal Pradeshot lui lakkoi, je legendary neta elak Sneha Kumar Chakma ar Uttangamani Babu, tara ninei sidu gollakkoi. Te, okay, odhikar no pan. Chakmaune do first-e nije no mangon odhikar, jekke Assamor, haron ek dagi manye citizenship no mangonne, refugee status sej ole tenga no pebak. Te anyway, te Bharote tarare ek dagi hobakke ekhono porjonto citizenship no de. Tumi hobor po, idu federal system hondokke guri ham gore? State government-e no sele balokkani jinis guri no parede central government-e. Tumi hobor po siyen? Hintu mui do ekkan hoda hom. 1996-ot je judgment-an icche, se judgment-anotte judi Prime Minister office-e Narasimha Rao judi National Human Rights Commission-e Supreme Court-ot jebatte no hodo, jekke Arunachal Pradesh government-e China-t jebatte resolution pass gorer, hintu hono action nei. Chakmaunore hoita thelun? No thelun. Te Bharat sorkare still guri no parer, tumi siyen duj digiba, hintu ei jinissan no digiba. Last 2 bojore Chakmaune Arunachalottun hiju manuccho mili mulai Chakmaunore Arunachalottun relocate guri guri project mari hebatte Assamot nibar siyon. Mui rukiyonge siyen. Prime Minister office-ottun hinamai order-e anyong. Te, othoso Chakmaune hinamai nijo manucchuno duj no di, ba hobakke Bharat sorkare hissu no gorer. Nijo manucchuno soritro ani alotte so. 1971, Ami juddot hitte hi role play gojji mui se hoda no hong. Hintu mui bohut bar hinamai iye loi dega gojjong, Ambassador Mukur Kanti Kisa, Chakma moddhe jibe ambassador elo. Te mui tare pijore jonge hinamai iye bo uncle guri hoi, 1971 juddho lokke Bharat ar Bangladeshor hi poristiti elo. Te more hoyede, te jekke sikke hinam first secretary elo, se somoyot tare ar Chakmar je hinamai rani elo, Binita Roy, Binita Roy re Binita Sen, tar original surname an noi, passport banei unai, Chakma rajare ferot anibatte New Yorkot pada oye. Te bibhinno karone Chakma raja siyanot hoyto agree oi no pare. Te ami hi hodong hoi paribo ki 1971ot Mrs Gandhi after hinamai Bangladesh Liberation Warot victory onei oyo Chakma rajare anibar no sai? Ami hoi no paribo. Te it means sekkeyo hinamai Bharat sorkare hinamai se role an play gojje. Ami noi ji, te siyan ami hitte Bharotore hinamai blame guritte. Te 1975, Mujibur Rahman hotte olo. Te se pore jodi history palti jiyegoi. 1983, civil war olo. JSS or moddhe lamba badi. Oneke hobak ebong hon Chakmauni, iyenotte Bharote dayi. Siyen hi Bharote dayi na ami khomotatte hujje bajede bajede emon ekkan stage-ot lungegoi je ami resolve guri no pari, no pari do. Te 1985-ot jodi idur manuchchune jodi help no ottak Bharotottun, hi griho juddo ses olun di? No olun do. Ei jikke guri 27 bojor song hinamai juddo soli age, icche JSS UPDF 1998-ottun dhuri ekhono porjonto jiyen soli age, se griho juddo jodi 1985-ot Bharotor intervention-e jodi sannyo odo, ekhono porjonto maramari guri solunde, iyot bohut manuj jara sunor, tarar history, tarar itihas palti jelundoi. Ami se jinissan hinamai hi hobo, realize no guri. Te senotte 1986 hoite 1997 Parbotto Chattogramottun refugee ecchon. Te hi Bharote refugee-unore asroy no de? Asroy de do. Bharote padebar no sai, siye do. Jobordosti guri padebar siye. Te se jobordosti guri padebatte honna protest gojjede? Suhas Chakma gojjede. Ekhono bohut article agon, mui je article-un lekkong. National Human Rights Commission jene je South Asia Human Rights Documentation Center loi complain gojjegoi. NHRC-ttun team, A K Chakraborty hina visit gojjegoi camp-or inspection. Te emon guri oppose gurir, te refugee-unore padana bohut mushkil elo. Mui sekke Arunachalo ugure campaign gorong. Te je Home Ministry sekke Joint Secretary G K Pillai elo, poredi Home Secretary oye, G K Pillai bana more ekkan hoda hoyede, Suhas hoyede, tui refugee-unor repatriation-an oppose no goris. Mui tare pijor jong hitte oppose no gotto. Te amare diyen udahoron dede. Te hoyede refugee-un judi firi no jan, je hali jaga ani age, sini onno manye dokhal guribak. Tumi sini honodin ferot peda noi. Ek. Dui hoyede, tui moidu Arunachalo Chakma-unotte ejoj. Te toma refugee-un judi Tripurat than, jehetu Tripurat anti-foreigner agitation age, tomare honodin camp-or baire accept no guribak. Te na indi oba, na undi oba, je camp-ot je refugee-un agon, sigun puro refugee ijebe jonommo thebak, Tamil refugee-uno dokke guri, ba Arunachalot je Changma-un agon. Te me hoide, "Do you want that?" Hoide, "Tui oppose no goris." Te se poredi te mui NHRC-t complain gorana, indi undi campaign gorana bondo guri donge. Karon tara sekkeyo mui oppose gojjonge. All said and done. Te Bharat sorkare do amare sekke hinamoi dole dale siye. Practical advice odi. Te ikke 97 Peace Accord. 97 Peace Accord-ot agreement-an pori siyo. 97-ot je accord-tanor je text-an age, je language-an age, se jinissan ekka pori siyo. Siyen hi legal draft, lawyer-or draft, accord nahi? Tumi bappo, tumi siyo je 97-or accord-tan jiyen age, se 97-or accord-tan do South Asia jedokkani accord oye sittun alada. Hitte alada? Se accord-tan bana accord noi. Sen almost law. Hitte law? Tumi 97 Accord-tan puri siyo. 97 Accord-ot puribatte de jiye dibede ei clause-ot ei change-an obo, ui clause-ot iyen change obo, ui clause-ot iyen change obo. Tumi jodi se agedi sode oi, ama dopha daman, daman de, demand ani, pach dopha, soi dopha, sat dopha, 10 dopha, goda jidukkun political organizations all over the world agon, tara bana mane, swayatto sason do, autonomy do, ei settler-un firi neso, ei je 97 Accord-ot je agreement-anor je ekkan text age, te siyot hi manjor hinamai contribution nei? Indi manuchunor to contribution nei, obviously age. Te Accord-ot yo hinamai siyen. Te tumi ikke hoba de, ar CHT Accord implement guribatte at least do Sheikh Hasinare pressure no de. Fine, Sheikh Hasinare hinamai pressure no de. Fantastic. Ekkan independent dejore pressure dena hi easy? Easy noi. Te easy no ole te senotte ei jinissan amattun realize gorana uchit. Regional council amar, MP amar, minister amar, district council anar. Te ei district council ani jodi implement no goronde oi, tara jodi raise no goronde oi, bana Bharote hitte raise gotto? Te Bharote raise no gore. Te hoibe pittimit dej ini raise gojje di, bile idikke idikke guri ei provision un, ei sat, CHT Accord-tan hinamai implement gora poribo. Te senotte je mui je hodan hobar sangor, siyot je Bharote elo, Bharototte hinamai implement, Hasina at least dori. Te ikken 2024. Te 2024 do, te ami hi guritte? Ami still Bharoto madi use gurir. Ama hujjiyanitte use gurir. Ami onek somoy siyeni hinam degei de hinam ete amare support gorer, ute amare support gorer, mispropaganda goritte. Te senotte je jinissan realize gora poribo, se jinissan olode bekkun jodi egottor ode oi, pittimir bek manuchun tomare support guribak. Siyan olode Bharot ok, European Union ok, bagi hinamai jekkani dej age siyeni ok. Te siyeni jodi hinamai hi hobo no gorode oi, manjore negativity sorine sori, manjore character assassinate gurinei guri tumi hono somadanot jei patta noi. Je jinissan proyojon age, se jinissan olode realize guribar. Bharotor bek manuchune san, tumi egottor o. Amar moddhe joto differences thedo san. Hintu ekkan point-ot hinamai ami agree Bharotot. Siyon olode Bangladeshot jigun ancholik rajnoitik dol agon, tumi egottor o. Tumi egottor oba, accept guriba, no guriba, jinissan siyan alada jinis. Hintu Bharotor hinamai bek manuchun, tara se jinissan san. Te ei je change situation age 2024, ei change situation-anot jodi Chakma-une, mui bar bar hoi jang, opportunity loi nw paronde oi, te sekke amar dujjanitte ami manjore blame gorle amar hono lab nw obo. Ami je hinamai hi hobo, ama problem ani jiye ragiye, siyeni loi manye amare help guribar nw sandi. Bohut manuj international community-tun CHT hole durot sori jan, hitte international organization-ot iyo tui tag gora haj. Te senotte ei je hodani hoilung, se jinissan monot ragiyo, Bharotor manuchchune, international community bekkune hinamai support guribak. Jodi egottor ode oi, ar egottor jodi no ode oi, siyen do tomar bepar. Ar manuj jodi sittun bej proyojoniyota thaide oi, siune siyane jene je guribakkoi. Hintu solution Chakma somajot hono hinamai negativity sorine no. Solution hono ami amare mari no obo. Siyan mane Bangladesh sorkare hinam ei benefit oi diye. Solution ei iyot je hinamai ene hinamai gel dedon di, mane kapurush, hijra, sidikke guri hone hoi. Tumi mone goror siyeni hinamai tumi gom ham goror? Tomar ma bappune siyeni sigiyon de? Siyeni sigiyon de? Ei je amar je choritror je hinamai obab, se choritror obabpan ami jodi poriborton guri no pari de oi, siyen jodi jatiyo choritro oi de oi, manye amare help guri no paribakke. Amattun bej sigon jat, tara odhikarotte dole dale lotton. Hintu ami hitte luri no parir, ami luri no paritte olode ama choritrobanotte. Te ikke jodi Bangladesh iyot degongor, Pakistan oi de oi, ba Pakistanottun bej harap Afghanistan oi de oi, Ama status-anot thiye, ama status-anot thiye ami dayi de. Mui onek somoy mone gorong Bangladesh sorkare sidire une plus bo une hi guribakke ami do hobor pei siyon. Hintu sobcheye dukkor bepar olode bekkani degi dugayo ami ei jinissan porjonto realize guri nw parir je amatte nije nije maramari gurinei guri hono din siyen hono neither hinamai accord-tan implement gorer, na accord-tanor baire jebo, na hinamai manuchune suge thei paribak, na santiye thei paribak. Amar somosse hi? Amar somosse do emon ekkan oi pojjegoi, mane iggo manye gum hinamai hi hobo, suge santiye gum jei paribo, se poristitiyan porjonto nei de. Ekhono gum jei paror. Hitte ekhono tumi toma area-nit majority. Ekhono tumi gum jei paror. Hintu tomar jekke percentage hinamai homi jebogoi, ikke je 40% ba 45%, 50% age, jekke sero hittedi sita pota oi jebakkoi. Haron se natural. Te sekke jodi sita pota oi jene je tumi jodi toma area-t minority oine oi thagode oi, sekke diyen crime obo. Chakma unor ji thana ekkan oporad obo, ar Chakma unor jaga thana ekkan oporad obo. Ikke do bibhinno karonotte tumi eta gor, political karonotte, iyenitte, ubonitte, siyeni ek somoy sej obo. Bana diyen thei jebo udi. Se jinissan olode tor jaga age, tor mile po age, tor siyen ekkan birat hinamai ei oporad oi jebogoi. Te iyot tumi jara baje montobbo goro, most welcome. Hitte ei dhoronor baje montobbo ani tomar choritro ani degai de. Siyen mor choritro an no degai. Te tumi mone gorotte iyeni ligi more hinamai puzzle guriba? No. Icche 25 bojor noi, 30 bojor dhurinei dhuri mo biruddhe ek ekko manye hondokke guri ek dagi manye campaign gojjon. Mui iyeni onalotte mui iyeni hadi uttung. Iyeni hissu noi, tumi iyot jiyeni lagolle. Siyen mui onek age uttung. Te mor jiyen lage, mui appropriately, mui siyen mui respond gorong. Te ei dhoronor negative comment loi me hono tumi mone no gojjo mor ham mui rukim. Mui jodi ei dhoronor comment oi, manyor certificate oi, mui jodi ham bondo gottung ni, Bharotot, Arunachalot ho, Mizoramot ho, ei main main community un hiyo jone fight no gollakkon. Te senotte mui ekkan hongor, tumi hakkonotte guri pariba. Te se poredi, ar tumi jehetu you do not want to listen, tumi sunibar no so, mui block guri dim. Te block guri dile tumi hi guriba? Tumi aro ekko fake ID huliba. Te jibonanoi jodi fake ID huline huli manyor choritro horon gorana oi, siyeno jodi jador andolon oi di oi, te sale se jador mukti nei. Te senotte nijor conduct-an hinamai alotte change goro. Bharat sorkar ok, European Union ok, US Embassy ok, bekkune hinamai tomare support guribakke. Kintu diyen jinis chinte goro. First of all olode manuj, human being ijebe. Te second olode human being uguredi tomar ekkan specific identity age. Siyan olode hon jado manuj, hon dhormo manuj. Te se poredi te tomar dol identity ejede. Te tumi jodi alottei bana dolan hinamai identify goro, sale tumi balet no oba. Te senotte amar ei je hujjeni age, ei somoyot at least sej gorana uchit. Ebong ei opportunity an jodi loi no pari di oi, ek somoy ebo ami nije nije laj ebong porichoy dede, besi din durot nei. Ami hoyto baji no thebong sekke. Chakmaun tin bhage bhag obak. Buddhist Chakma, Christian Chakma, ar Muslim Chakma. Te ei siyan jodi bondo guribatte jodi sei di oi, amar ekottore puribo, amar bektigoto choritro hinamai palta puribo. Amattun jiune agon, jiune negativity soran, siune bondo guri hebak. Ar siyeni jodi noi di oi, ostitto sej oi jebo di oi. Te Chakmaune do ene Sakko bongso olan. Mui always ekkan jinis hong. Sakko bongso Bharotot thogine no pai. Te judi genuine Sakko bongso manuj oide oi, te amar ostitto do hinamai hajei no thebo. Te iyen hune oi mo hodani iyot sej gollung. Thank you.